Píbere éonar is seaintos cór ambasáid na stáiteantaithe im le clia inneo. Nuair a tháinig críoch lena fort, nocht lucht amnesty na hÉireann bratach agus teachtrach dain go uachtarán verachá. Is loyal póric atá ann nach mór is as éireannach Uachtarán Biden der se hé féin. Tá míad ag caint le President Biden inniu chur brú na Israeli a ggur sus coga I Gaza. In Gaza is fear an seanachal maidir leis an bhírinne a bheith ar an géad íspartach cogaí. I ngá achtar éagsúla maríoch fis an naí Palestínach ar a láiad fada sa bhí siad ag fanachtar orlaithint. Deir na húdaráis sa Palestín gur bhíad saidúirí do chuid Israel a scaoil lo, ach tá sé sin sénta lum amach ag fórsaí Israel. Tá mula nua curtha faoi bhráid Qatar agus na Héigipte ag Hamas, maidir le sus cogaí a thabhairt a bhaim. Tá éilimh déanta acab sa bhulla, maidir le mallar tú príosúnach agus gial, maidir le sus cogaí agus maidir le aistearing d'Israel ón stráice. Deir Israel nach bhfuil na héilimh atá déanta ann réalaach. Ach tá difar thuntasach a bháin idir an mula seo agus moltaí eile atá déanta ag Hamas roimhe seo. Níl an focail buan luaite mar adiaach tééis an téarma sus cogaí. Rud a thugad le fios go méidir go bhfuil an bharna idir an dá thaobh ag gardaí níos lú. Cuimhní Lion, Nuacht TG4.